Zekiyan, Ronahî û Bêrîvanan, bi pêşengtiya jinên şoreşger, bi pêşengtiya Semayan carek dîtir jin bi agirê bedena xwe berxwedan bilind kir li himber zulmê, li himber mîtingeriyê, li himber desthilatdariyê. Li himber qirîşa çete de li navçeya Cindirêsê jiyana xwe ji dest dane, em wana bi bîr tînin û ji malbatê waranê û ji tevahî gelê me re nê em sersaxiyê dixwazin. Em li her derê em ê şopa şehîdên xwe, şopa berxwedana ku îro li himber dagirkeriyê tê meşandin, Em ê her tim jî şopdarê wê bin. Ji bo wê ser navê we em cejna tevahî gelê me yê ku îro li Efrîna dagirkirî jiyan dike û bi hisreta ku bi azadî Newroza xwe pîroz bike, li ser navê we em Newroza tevahî gelê me yê ku 23 de bi wê hêzê, bi wê dirûşmê em ê tekoşînê berdewam bikin. Em ê tekoşînê bilind bikin ku gav bi gav em ber bi herêmên dagirkirî biçin. Gav bi gav em herêmên dagirkirî ji hêzên çete û alîgirê wan rizgar bikin. Gav bi gav em sîstema xwe ava bikin. Gav bi gav em yekitiya xwe xurt bikin. Gav bi gav em îtîfaqa gelan xurt bikin. Ji bo pêşeroja Sûriyekî demokratî. Sûriyekî ku mafê gelê Kurd tê de misoger be. Sûriyekî ku mafê jina tê de misoger be. Sûriyekî ku mafê hemî gelan tê de misoger be. Bi vî ruhî em ê tekoşîna xwe ji bo tevahî gelê Sûriyê. Ji bo pêşeroja Sûriyekî demokratîk û nenavendî, ji bo hemî gelê Sûriyê, em ê tekoşîna xwe bi ruhê Newrozê, bi hêza gelan, bi îtîfaqa gelan li himber tevahî dagirkeriyan, li himberî tevahî êrîşan em ê bi vî ruhî bikaribin di Newroza 2023 de Bersiv bidin hemû hêzên dagirker. Bila tu care xeyal nekin ku wê rehet jiyan bikin. Wê li ser axa me wê rehet jiyan bikin. Em ê her tim çanda xwe, zimanê xwe, nasnama xwe, cejnê xwe em ê her tim zindî bihêlin. Bi keda we, bi hêza we ku hîn çawa 2018 heta roja îro gelê me yê Efrînê, tevahî gelê me yê Şehba we li hemberî hemê êrişa li ber xwe da. We her roj her roj kirin Newroz. Hîn her roj di nava berxwedanê de ne. Li hember hemê êşa, li hember hemî zehmetiya, li hemberê hemî siyasetê ku tê meşandin we her tim li ber xwe da û vê berxwedanê we her tim rometa xwe parast. We her tim nasnama xwe parast, we her tim çanda xwe û zimanê xwe parast. Ji bo wê jî em bawer in ku car dîtir bi ruhê Newroza 2023 em ê ala berxwedanê her tim bilind bihêlin û bi hev re em ê tekoşînê bikin, bi hev re em ê meşa azadiyê dewam bikin, bi hev re em ê ser xeta şehîda em ê car dîtir soz bidin û em soza xwe îro dubare dikin. Ji bo tevahî. ثمارها في هذه الأيام وأيضا تم اعتقال بعض تلك المجموعة وراح مظلوم دوغان بجسده ينير في مثل هذا اليوم بالعام 82 و900 وألف بجسده شعلة نوروز ليعطينا رسالة مفادها أن الظلم لن يدوم مهما اعتقلوا طيور السلام لن ينحدر أو ينتحر السلام مهما قاموا بتزوير الإنسان والتلاعب بماضيه وبثقافته فإنه يوجد بوصلة يتعرف فيها الإنسان إلى إنسانيته إلى جذوره وأيضا. في العام 1991 الطالبة زكية ألكان أحرقت بجسدها في قلب جامعة ديار بكر أيضا في مثل هذا اليوم، لترسل لنا رسالة أخرى بأن ثقافة الوجود والمقاومة موجودة في كل إنسان حر حقيقي يؤمن باحترام الآخر وبالتعددية وبالإيمان الحقيقي بجوهر وحقيقة فلسفة أخوة الشعوب. لذلك ظنوا بتشويه لوحة الشعوب بالسواد والظلام بأنهم سيصبغون كل الشعوب تحت قومية واحدة وتحت ثقافة مجزأة، وجزأوا البشرية بالحدود السياسية الكاذبة، وعلموا كل الأجيال بأنه لا يوجد إنسان، يوجد اقتصاد، يوجد سلطة، يوجد هذا فقط كالأركان.